Tuzing caan ah Pathian nih nunnak a kan hlanh i a biakinn thiang chungah phan kho ding dirhmun in Bawipa nih thluachuahnak a kan pek caah a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min ka thangṭhat. Cun ICBC i caan tin hi a fawi lomi si. Kan pastor te hna, pulpit committee hna, nan ka siaherh caah atu bantuk caan sunglawi nan ka tincotermi hi nan sinah kai lawm tuk ti kha chim ta ka duh. Cun lawmhnak chim loin ka um khawh lomi cu kan Khrihfa upa le hna nan cungah a si. Nan pumpawcawmnak ca oṭhi nan ṭuan pah, rian nan ṭuan pah. Khrihfabu ca khua nan ruat pah, khua nan khang pah, lai nan rel pah. Nan di nan heumi kan in theihpi lomi hna tampi a um. Thluak fak in khua nan ruahmi tampi a um, nan cungah upatnak kan pek hna. Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh ti kha ka thlacamnak a si. Cun ICBC Khrihfabu i ka van i pumh khawh lo khual ka tlawn caan ah ka ngaih tukmi cu kan praise and worship le kan musician pawl nan si. Nanmah nih hin Khrihfabu nan cawimawi, nan lawmh, nan ṭamh tiin ka ruah. Nan sinah lawmhnak chim loin ka um kho lo. A ṭitṭetmi pakhat hmanh a um bal lo. Pulpit nan von kai bakin guitar a khi remh timi bantuk zong ka hmu bal lo. Tuni belte kan guitarist nan tling deuh lo i kan hlam ngai hna. Nanmah hi Bawipa biakinn a ṭamhtu, dawh tein a tuahtu, a hninhnotertu nan si ti tluk in ka ruah i kan uang tuk hnga. Bawipa nih in hmang chin hna seh ti kha chim ta rih ka duh. Department kip kan chim ahcun a tam tuk lai caah nan i peknak cio ah upatnak kan in pek hna. Zapi nih kan tuah khawh lomi rian nan ṭuan. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Chim loin kum khawh lomi security a kan ṭuanpiaktu kan nu le kan pa le hna nan sinah kan i lawm tuk. Hawi dang serem ngai in Bawipa kan thangṭhat lio ah nannih cu ṭhu kho lo le thawngṭha bia zong ngai kho loin innka nan kan cawngh i kan him khawhnak hnga ding caah nan caan sunglawi nan nunnak nan pekmi kha Bawipa ca a si ti kha nan theih ruangah hi rian hi nan ṭuan khawhnak a si. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Cun ICBC thluachuah kan don ngai ko rua ti ka ruahmi cu kan pa le hna kan nu le hna tar kan in neihmi hna hi a si. Kanmah lei belte in a no deuhmi lei kap belte in kan chambau ngaimi cu caan kan in pe kho hna lo. Rian kan in ṭuan tak tuk hna. A cheukhat le bang cu nau kan in umter hna tikah nan ba chinchin. I thlacamnak in ṭang hna usih law kan Khrihfabu nih neih dingah a herh ngai rua ti ka ruahmi cu tar ministry hi a si. Zeitindah hika i a ummi kan pa le kan nu le hna lunglawm tein kan chiah khawh ve hna lai? Vulei ah caan saupi a tang ti lo dingmi kan nu le kan pa hna hi zeitindah vulei an kal tak hlan ah lunglawm tein nifatin an nunnak hi caan kan hmanter khawh hna lai timi kha biatak tein rak kan ruahpi u law hi ministry hi cu rak kan thawkpi u law a ṭha hringhran hnga ti hi ka ruat ngaingai. Cun Nu upa hna, kan nu le hna, nu vialte hna nan cungah lawmhnak chim ka duh. Zeitluk in dah nan hei nan rian cio le nan inn cio ah nan re va theih ve. Inn kip bak ra in thla nan rak kan campiak i lawmbawm te nan kan kholh. Caan a petu kan nu upa le hna upat awk tlak nan si. Nan rianṭuanmi hi cun zarhchiar te pulpit dawh tein a kan ṭampiaktu zong hi kan nu le hna nan si. Pangpar tete kan hmuh loin ṭhal caan ah ti a toihtu tawn zong khi kan nu le hna an si. Ngaihchiat mitthli thlak a tongtu hna zong rawl a va petu kan nu le nan si. Nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka nei. Culawng si loin te le fathar nauthar a neimi zong thla a va campiak i diaper man te ah tiah a va bih zohtu kan nu le nan ministry nan rianṭuannak hi upat lo awk ṭha lo. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun a hlei in CBC USA nubu caah kan sut tung bantukin kan in bochanmi hna nan si. Thawhbur kan in keih hna zongah lunglawm tein nan kan cohlan khawh. Nan thiam tawk in mah le thiam ning cio in fan ko zongah thazaang rak kan chuah piak deuh ko u tiah kan in ti hna tikah nan si khawh chungin thazaang nan chuah. Nanmah bantuk nu hna ruangah hin CBC USA nu bu tu tiang rian a ṭuan khawhnak hi a si. Nan sinah lawmnak chim cawk lo ka nei. A hlei in hruaitu dirhmun in ka um tikah kan nu le hna nih kha na ral chia lai maw na ral maw chia lai ci kan si khawhnak paoh in nan hnulei in kan dir ko hi nan timi nih hin ka thazaang a ka ṭhawnter. San kan tlaih lo bupi ah ningṭihnak um lo tein hmai ka zoh ngammi hi nanmah bantuk nan thazaang peknak ruangah a si. Zei ti hmanh kan in cham kho hna lai lo. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh. ICCWF timi Indiana Chin Churches Women Fellowship timi zong kha kan rak nei i a luan ciami kum hnih lio ah ICBC Khrihfabu in hin pumhnak rak tuah i rak thok a si. A kong zeimawzat ruangah kan pale nih nikum kha i tel hlah u nan van kan ti tikah ruahchannak he thla ka cam. Upatnak he kan nawl hna. Kan nu le hna ṭhanchonak ding lam. Khrihfabu hawi dang he i pawlkom i Bawipa thangṭhat ṭinak lam a si caah zaangfahnak tein kan pale hna zong khua rak kan ruah piak deuh ṭhan u law kan nu le hna caah midang sinin cawn ding tampi a um ve mi hi an cawn i an hmuh khawh ve nakhnga lam rak kan on piak hram u ti zong hi chim ta ka duh. Cucu ka biahram thok siseh law a sau tuk lai caah tuchun caan ah i ruahṭi hna u si tiah ka duh kai thimmi Bible ca ka rak rel lai. Johan cakuat pakhatnak dal li caang riat in caang hra kha si lai. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo a ti. Phundang in cun dawt lo cu Pathian hngal lo a si tinak si. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a run thlah hi a si. Nangmah nih na dawt kha a rak si lo. Amah nih a kan dawt i a kan kawl tu kha rak si. Caang hleiruknak cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawtnak cu kan hngalh i kan zumh a ti. Tunai lunglawmhnak ah chim ka van philhmi te pakhat te van kir ta ning law Sunday school a kan cawnpiaktu kan siasiamah te cungah upatnak tampi ka nei. I a caan caan ahcun nu le pa sinin complain ka theih tawn ve mi te a um. Ngakchia kan va lak tikah bo tuk in an rak kan chawnh. An mithmai a panh lo. Kan complain tawn ko nain zaangfahnak in ruat ve hna usih ti ka duhmi cu Sunday school siama leikap siate leikap an dirhmun te kha philh piak lo awk an ṭha ve rua tiah ka ruah. Kan fale cio inn zongah kan hei chimh khawh cio lomi hna mu. An va tam tuk rih ning classroom pakhat ah 40 50 an um. Kha vialte khi dakaw lungsau taktak in nazi pahnih pathum chung an rak cawnpiak. I cucaah cun kan siama hi improve i tuah seh. Mir tein hi hnu hmailei ahcun rak kan chawn seh ti kan duh ahcun negative in critic tuah hlah usih. Ah, kan i lawm tuk tiah a sinah lawmhnak chim usih law kha siamah kha ai thleng hrimhrim lai. A kan chawnhbiak ning ai dang hrimhrim lai. Zei ruangah negative criticism mi nih hin mi ṭhatnak a chuahter bal lo, chiatnak lawngte chuahter. I caan pek bu tein a kan cawnpiaktu kan siasiamah te vialte hi upat tlak an si. An dawtnak hi philh lo ding a si ti zong kha van chim chih ka duh. Johan cakuat pakhatnak kan chim lai kan ti tikah zei ruangah dah Johan nih hi ca hi a rak kuat? Zei thil dah a rak cang ti hi zoh lo a ṭha lomi si rua tiah ka ruah. Hi cakuat a ṭialtu Johan hi Baibal thiamsangmi nih an zoh tikah Johan thawngṭha a ṭialtu le Biathlam a ṭialtu pa hi a si ti an hmuh. I an fianternak cu zeidah a si tiah cun bia an hman ning ai lo ti si. An catial ning pungsan ai lo, bia an hman ning ai lo. Zei bantuk pawl dah tahchunhnak ah kan chim khawh tiah cun Johan cakuat zongah siseh, Johan thawngṭha zongah siseh, an ṭial lengmangmi cu ceunak cu muihnak he ai ral. A ceumi cu a ṭha a si i a muimi cu a ṭhalomi a si. Nunnak le thihnak zong cu ai ralmi an si timi bantuk. A hmaanmi, a hmaan lomi, dawtnak, huatnak ti ai ralkahmi biafang hi a hman ti si. Tampi lakah a biafang hmanmi ai lomi tete kha cu vial in cun ka rak langhter lai. Cuti si ahcun hi Johan cakuat ṭialtu pa hi teh ahodah a si ti kan zoh si ahcun ahodah a kuat ti kan zoh a si ahcun pumpak Khrihfabu zumtu pumpak pakhat kha a rak kuatmi si loin hi pa nih a ṭialmi cu cawnpiaknak hmaan lo tangah zumhnak ah fiangruai rai loin a ummi a vaivuanmi zumtu hna sin i ca a rak kuatmi si ti kha kan hmuh khawh. Hi chan lio i hi pa chan lio i a ummi cawnpiaknak hi a catialmi kan rel tikah zei bantuk cawnpiaknak dah a si tiah scholar pawl nih an kan chimh tiah cun Gnostic timi cawnpiaknak a si ti si. Cu Gnostic pawl nih cun zeitindah an rak cawnpiak hna tiah cun tongh khawh a simi pum paohpaoh hi cu a chia tukmi si. Matter is evil. Tongh khawh a simi paohpaoh hi cu a chia tuk. Thil ṭhalo a si tiah an ti. Cucaah cun minung kan pum zong hi tongh khawh a si caah hi zong hi a ṭha lomi a si tiah an cawnpiak hna. Cu minung pum chung te ah cun gnosis timi fimnak te thlarau ci te kha Pathian nih a rak kan ser ah hin a sanh chih ti an ti. Sihmanhsehlaw cu pumpi nih cun a tuam caah cu ci te cu chuak kho loin a tuah ti si. Cu ci te a chuah i Pathian sin i a phak lawnglawng kha minung kha liberate asilo se salvation khamhnak luatnak timi kha ngah a si ti si pum kha an hrem. Cucaah cun Johan nih ca a ṭial tikah hin a hmaan lomi cawnpiaknak cu doh in zeitindah a ṭial tiah cun Johan cakuat dal khatnak caang khatnak ah khan kan rel a si ahcun a hramthawk tein a rak um cangmi nunnak bia kong kha ca in kan in kuat hna a ti. Cucu kan hna in kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi kha a si. Kan mit in kan rak hmuh i kan kut in kan rak tongh a ti. Jesuh Khrih kong a chim tikah hin kut i tongh khawhmi Bawipa dakaw a si ti kha a rak langhter. Defend a tuah zumhnak kha. Gnostic pawl nih an ti rihmi cu cucaah cun takpum cu a thurhnawmh tuk a thian lo tuk caah khamhtu Khrih hi pumsa in a ra hrimhrim lai lo tiah an cawnpiak hna. Jesuh Khrih cu pumsa a lomi sawsawh a si i pum taktak in a ra lo ti kha an cawnpiaknak a si. Culawng si loin micheu nih zeitindah an ti rih ti ahcun tipil a in bak in khan Khrih timi thlarau cite nih a chungah a tlak hnawh i vailam cung i a thih lai ah cu Khrih nih cun a zamtak ṭhan. A thimi cu pum Jesuh pum lawngpi kha a si ti kha an cawnpiakmi hi a si. Sihmanhsehlaw cucu caṭialtu Johan nih a hmaan lo tiah langhter a duh tikah khan cu Jesuh Khrih cu a hramthawk te a ummi bia cu kan hna lawng nih a theih a ti lo, kan kut hrimhrim nih kan rak tongh a ti. A pum hrimhrim in a nungmi a si. A pum hrimhrim in a um i a pum hrimhrim hi mi lakah khua a rak sami a si ti kha Johan caṭialtu pa nih a langhtermi a si. Cun Johan kuat khat dal hnihnak cang 20 le cang hnihnak kan rel a si ahcun zeitindah a ti ṭhan tiah cun Jesuh cu Khrih a si lo a titu paoh cu milihchim a si a ti. Jesuh cu Khrih he a dang te i a chiami minung paoh cu milihchim an si tiah a ti. Cun Johan dal cakuat dal kha cakuat dal li cang cang hnihnak ah cun Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a nolh ṭhan rih. Hi vialte kan zoh tikah hin cu cawnpiaknak hmaan lo nih a thah dengmi hna, a cil cuahmahmi hna Khrihfa mi hna sinah a hmaan lomi cawnpiaknak a si hi ti kha hi caṭialtu Johan nih hin a rak langhter ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cun Johan nih ai tinh taktakmi ca a kuat tikah a zul a reltu hna nih thei hna seh ti ai tinhmi cu Bawipa hi dawtnak a si hi e. Khamhnak kan ngah kan timi hi kanmah thiam kanmah thil ti khawhnak ruangah a si lo hi e. Pathian vel taktak lawng ruangah dakaw a si hi ti kha tu le tu a nolhmi a si. D.A. Carson timi pa hi Canadian Reformed Evangelical Theologian tiah kawhmi a si i hi pa nih zei cauk dah ṭial tiah cun The Difficult Doctrine of the Love of God timi a ṭial. Anih zong nih theologian pakhat pi nih doctrine pawl lakah hin a ti Pathian dawtnak a si timi fianter le chim hi a fawi lomi pakhat a si tiah ruah. Zei ruangah tiah cun a dawtnak a kauh tuk tikah minung thiamnak le minung thluak nih a tlum cawk lo ti kha a langhter. I a ṭialmi lakah koh van lak ka duhmi cu love is God's character a ti. Pathian i sining pakhat a si a ti dawtnak timi cu. Cucaah cun a rian a si ruangah Pathian nih a kan dawt hi si loin who he, who he is and what he does is love a si a ti. Amah cu dawtnak Pathian a si i a ṭuanmi rian zong cu dawtnak a si ti kha hi pa nih hin a langhter. D.A. Carson timi pa nih. Hika hin ca pakhat te ka rak i print. Cucu khoika in dah ka hmu tiah cun Facebook in Valentine's Day lio ah khan ka hmuhmi a si. An rak tarmi a si. Kawl ca in an ṭialmi a si. မှန်ကန်တဲ့သူနဲ့အိမ်ထောင်ပြုရင်အတိနေ့တိုင်းဟာမြင့်အတွက် Valentine Day အတိ nan i dawt a si ahcun chungkhar nuam te nan um ko i nu le va daw te nan um ko si ahcun ni chiar te hi chitu mia ne a si. A pahnihnak ah timi cu မှားယွင်းတဲ့သူနဲ့အိမ်ထောင်ပြုရင်နေ့တိုင်းဟာမြင့်အတွက်အာဇာနည်နေ့တဲ့ A zia ṭha setsai lomi von rit paoh i nupi le cung i ingpuannak vialte chiah hmangmi pawl kha nan si lai cu ti. Ti ka ti tikah nu pawl zong a chia chiami kan tampi ve. Keimah zong ka puar ngai. Zathang nu cu an puar an ti a hmaan pah rua tiah ka ruah. Mize ṭhalo, ningcang lo minung he i ṭhit um ahcun ni chiar te hi chitu mia nih he cun ai hlat tuk. Azani nih a si kan thih ni bak si ko. A pathumnak ah timi cu pingi de tu ne eng thang piu in ne tai han mi tuai te a lok tama ne. Thathu bak nang ah a si ahcun inn phia zong ai tim lo, thil suk zong ai tim lo, rawl chuan zong ai tim ve lo mi kha nang ah a si ahcun ni chiar te cu nang cu a lo tama ne na si ti kha si. A palinak ah chan ta re tu ne ing thang piu in ne tai ha te tuai hnit tik ku ne. Kawlram ah cun a hmaan ngai la tiah ka ruah. Hi ka tu cun hnit tik ku kha si peng ko lo mu sa khan ei peng. Zei paoh kan duhmi paoh kha kan hei i cawk tikah cun a panganak ah a timi cu mayin chat te re tu ne ing thang piu i ne tai ha mi a tuah khale mia ne nupi le lem hau pengmi va le nuar pengmi i thi sual cikcak ahcun hi kan nau le pawl i ralring u mu khale mia ne bak na si kho lai cu. Cun a paruknak ah timi cu lengtet te tu ne ing thang piu in ne tai ha te tu April Fool Day. Miru milih chim i thit vat sual citcet ahcun a donghnak ahcun an chawnh lai. Cun a donghnak bik i a chimmi cu lu piu ci piu ci thang pawl ahcun ṭha ngai lai hi. ဘယ်သူနဲ့မှအိမ်ထောင်မပြုရင်တော့နေ့တိုင်းဟာမြင့်အတွက်လွတ်လပ်ရေးနဲ့အti. I atu chun i chim kai timh dingmi hi Khalemia nih zong chim kai chim kai tim lo. April Fool Day zong chim kai tim lo. Cun Lulleiji nih zong cu a ṭha lo. Lulleiji nih chim Lulleiji ngah duh tuk i Lullei khi keimah lawng si ko ning ti zong kha a ṭha lem lo. Ka mit le uk te mit ai thong la poi tak. Tu chun i chim kai dingmi cu neh dai ni chiar te hi chitu mya nih Valentine Day si ding kha tu chun ah hin chim kai timhmi si. Cucu kanmah nih kan tuah lai kan timi si lo, kan tuah khawhmi zong si loin Bawipa dawtnak chungah a rak i khumh cangmi Bawipa nih a rak kan pek cangmi dawtnak ta kha tuchun ah hin a kau tukmi lam ah lakah pathum in kan chim lai. A pakhatnak cu zeidah si tiah cun zeidah chim ka duh tiah cun Pathian dawtnak nih mi zapi te a kan huap dih ti hi chim ka duh. Bawipa dawtnak ah caan tampi kan nau le minung tampi kan zoh hna tikah nan thinlung chungah thil a ritmi ka hmuh. Bawipa dawtnak kongah Bawipa he nan i pehtlaihnak kongah kep a ummi tampi kan hmuh hna. Kan nunnak cio hi i ruat hna usih law Bawipa dawtnak chungah kha bantuk i zawei zawai a ummi fiang cu ca lo i a ummi kan u kan nau pawl zong kha tuchun caan ah hika hmun ah chim ka duhmi cu Bawipa dawtnak chungah nai tel Bawipa dawtnak chungah nai khumh ve hi ti kha a thar in theihter ṭhan kan duh hna. Mathai dal nga cang 40 le cang nga nak kan zoh sia cun mi zei cung paoh ah a ṭha tukmi Pathian nih hin ruah a surter i ni a tlanter a ti. Caan tampi ah Khrihfa pawl nih kan i ruah sual ve tawnmi cu kan biakmi kan Pathian hi Khrihfa mi lawng a dawmi Pathian ah kan ruah lengmang. A hmaan lai lo. Kan biakmi kan Pathian hi a sermi minung lawng si loin zeizong vialte a dawtu Pathian a si ti hi philh hna hlah usih. Miṭhalo pa nangmah le keimah cung zongah ni a tlanter i miṭhalo nu nangmah le keimah cung zongah ruah a surtertu Bawipa si hi. Johan dal thum cang 16nak ah a ti ṭhanmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah a fapa ngaihchun te a pek ti. A dawt tukmi vawlei ah khan na rem rem lomi pa zong kha ai tel. Bawipa nih a dawt tukmi vawlei ah khan ai kan nih nih cun hi nu hi cu santlai lai lo, hi pa hi cu santlai lai lo kan timi nu zong kha ai tel. Zei ruangah? Bawipa dawtnak ah cun thleidannak a um lo. Bawipa i a kan dawtmi, a kan pekmi a dawtnak ah hin thleidan cia kan si lo. Hnangam tein kan i tel dih. Psalm number 145 caang kuanak ah cun zeitindah a ti ti ahcun aho cung paoh ah a ṭha i a sermi hna an dihlak cungah zaangfahnak a ngeimi Pathian a si a ti. Cun lamkaltu 14 caang 17nak kan rel a si ahcun Paul le Barnabas cu thawngṭha an chim i khoika dah an phak ti ahcun Lystra khua le Derbe khua kha an va phan. Cu tikah Paul cu thawngṭha chim a thiam tuk tikah khaka khuami nih khan anmah Pathian Greek pathian Zeus le Hermes tiah min an sak hna. An sak hna i raithawinak kan in pek hna lai, raithawinak kan in tuahpiak hna lai tiah an ti. Cu ahcun Paul nih a timi cu zeidah a si tiah cun Sihmanhsehlaw amah a um kha thil ṭha a tuahmi in a langhter zungzal ko. Van in ruah an pek hna i a caan hmaan tiah thlaici an pek hna. Rawl kha an pek hna i lunglawmhnak in an khahter hna. Kanmah cu Pathian kan si lo hi. Nan biak dingmi cu vancung le vawlei a ser i a dawtu Pathian tu dakaw nan biak ding a si hi tiah Paul nih a thlauh hna. Peter kuat hnihnak caang thum dal thum caang kuanak ah cun zeitindah ti ṭhan tiah cun Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin micheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngeih ca tu ah hin a si a ti. Zeicahtiah pakhat tlau hmanh hi a duh lomi mi vialte hi sual ngaihchihnak ngei hna seh ti tu hi a duhmi si a ti. Kan sual kan i ngaihchih hlan lo a kan hngaktu Bawipa a si hi. Bawipa dawtnak ah hin a hme bik mi nangmah zong nai tel i a ngan bik mi nangmah zong nai tel. Bawipa nih a thladem an huhmi ah hin nai tel ve ti kha tuchun caan ah u le nau hna a thar in thei ṭhan hna usih. Thazaang la ṭhan hna usih. Cu tluk i a kan dawtmi Bawipa i a kan dawtmi cu zei ruangah dah na tha a chiat? Zei ruangah dah nangmah lawng a ummi bantukin nai ruah? Zei ruangah dah ngakṭah bantukin na um? Bawipa nih an dawtmi na si, man neimi na si. Bawipa caah a fapa pakhat te lawng a neihmi fapa a thisen luang lak i an tlanhmi a man in cawk khawh lomi tluk in Bawipa nih man an neihtermi na si. Cun Timote kuat khatnak dal hnih cang linak ah cun zeitindah ti ṭhan tiah cun mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian a si. Dantat a duh rumromi Pathian ah kan rak ruah tawn. He le thlak a duh rumromi Pathian ah hin kan rak ruah tawn. Sihmanhsehlaw kan rak ruahmi Pathian hi a rak si lo. Mi dawt a duhmi, vancung ah phakter a duhmi, mi nunnak khamh a duhmi Bawipa a si. Kan biakmi kan Pathian cu. Bawipa dawtnak chungah nai tel ti hi tuzing ah kan i lawipi lai. Bawipa dawtmi ka si ti hi kan i lawipi lai. Bawipa dawtnak chungah kai tel ti hi kan i lawipi lai. Pahnihnak ah kan i tlak lo bupi in a kan pekmi dawtnak a si. Unmerited love. Nai tlak ruangah na tincomi dawtnak a si lo Pathian dawtnak hi. Na sining pi in duh na nun lo bupi in an pekmi dawtnak a si. Tunai i kan rak relmi ah khan Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu a fapa ngeihchun kha vulei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt kha si loin amah nih a kan dawt i kan sualnak ngaihthiamnak caah a fapa kan sin i a run thlah tu hi a si a ti kha. Na biak khawh ruangah Bawipa nih an dawt a si lo. A lung na ton ngai ruangah Bawipa nih an dawt a si lo. Dawtnak Pathian dawtnak chungah na phu na tawk lo pi in a rak in khumh tu khi a si. Islam biaknak nih khamhnak timi luatnak timi a cawnpiak vemi a muru cu zeidah a si tiah cun minung nih thil ṭha zong a tuah i thil chia zong a tuah. Sihmanhsehlaw thil chia a tuahmi kha a pawng kha a rih deuh a si ahcun thil ṭha kha a zan tuk a si ahcun khamhnak timi an hrangah a um kho lo. Cu luatnak khamhnak timi hrangah cun thil ṭha a tuahmi kha a kai deuh a hau i thil chia a tuahmi kha a zan deuh a hau. Cuaithlainak lungah ai hmiah zongah nihin ah ṭhat thaizing ah chiat ti bantuk ah khan a ngah lo. Na chiatnak kha a tlawm deuh lai i na ṭhatnak kha a tam deuh lawnglawng ah Islam nih cun Pathian khamhnak na co lai tiah an cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw kannih kan biakmi Pathian cu a kan dawt ning cu amah kan leirawi cuahmah lio pi ah a fapa neihchun te kha a rak thlah i kan hrangah a rak kan pek khi a si. Pa Pathian dawtnak a si caah a fapa ngeihchun Jesuh cu kan caah a thlah. Cucu a min pek ka duh zeitindah sending out model. Pathian nih hin a fapa hi kan sinah a rak thlah. Cun Jesuh Khrih zong dawtnak a si caah Pa Pathian nawl cu a ngai i a nunnak tiangin a pek sacrificial love. Nunnak tiang i petu dawtnak. Thiang Thlarau Pathian cu dawtnak a si caah Pa Pathian sinah Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan phakter ṭhan. Cucu zeidah a si tiah cun gathering in model. Pathian nih a fapa cu a rak thlah i hi vawlei misual hna kawltu dingah ai tinhmi cu zeidah a si tiah cun misual mi a kan kawl lai i Thiang Thlarau hruainak in a Pa Pathian sinah phakpi dih ding kha Jesuh Khrih i a mission a rian a si. Dawtmi hna, kan Khrihfabu hi kanmah Khrihfabu lawng ka tinak si lo. Laimi Khrihfabu hi gathering in model lawng kan si sual lai ti ka phang tuk. Biakinn chung i a rami lawng caah Bawipa dawtnak thawngṭha hi a si sual lai ti ka phang tuk. Sending out model zeidah kan tuah? Hiti ka ti tikah missionary kan thlah ve ko ṭung a hmaan. Kha missionary tampi kan thlahmi kha ka chim duhmi si loin Bawipa a dawt vemi a si ko ṭung i Bawipa sin i a rak phan kho ti lomi hna caah hin teh zei sending out mission dah kan ṭuan? Rian le inn lawng rian a va ṭuan inn ah a ṭin. Bawipa hi ka thangṭhat ve ding a si lo. A si ti zong a thei ti lomi biakinn hi thazaang ka laknak ding a si ti zong a theimi lomi pa a thei ti lomi nu caah ICBC nih zei mission dah kan ṭuan? Pathian nih a rak ṭuanmi rian ah hin sending out zong ai tel i gathering in zong kha ai tel. Gathering in lawng te kan si ahcun defensive in kan kan zumhnak hi a kalpimi kan lo. Dawtmi hna, a hmasat i Pathian nih a ṭuanmi a dawtnak a langhter ning mission ahcun sending out a tuah hmasa kha. Cu hnu ah cun dawkaw a zumtu zultu tampi he cun Bawp Pathian sinah gathering in a phakpi ṭhan hna cu. Cu model pahnih te cu kan philh lo ding hi a biapi ngaingai. Charlotta Evans timi nu i a tuanbia hi a theimi tampi nan um. Video zong ah nan zeih. Cawnawk tlak a si. Mi nunnak a thlengtu tuanbia a si ca video zong an zeih i cu cu nu cu thongkhat zakua sawm ko kum nga lio ah a fa pakhat te lawng a neihmi kum thum pa te cu misual kut in a thi. Meithal in a kah i a thi. A lung a fak tuk i Biaceihtu nih bia a van ceih i degree a chiah i misual pa te an kalpi tikah a mit bakin a zoh i a timi cu kan thah te lai a ti. Kan thah te lai tiah a ti tak. Thong an thlak. A lung ṭha lo i a va zoh tawn, a va veh tawn. Umnak na ngei maw ti a konglam hal. Nu le pa rak neimi rak si lo. Gang pawl sin a rak ṭhangmi rak si. Atu ah hin teh tinhmi na ngei maw? Chuak law khoika dah na um lai tiah ti tikah umnak ka nei lo ti. Zei rian dah na ṭuan lai ti tikah rian zong ka nei lo ti. A tawinak i kan chim a si ahcun a fa pakhat te lawng a neihmi a thahpiaktu pa cu thonginn in a chuah in amah nih a fa ah ai cawm. A fa a lak i a fa ai cawm i a fa ah a chiah. Kha ka fa ra bia kan ruah lai ti. Ṭiayung ah judge pa nih bia an chahpiak lio ah bia ka rak in chimhmi kha na thei ti maw tiah bia hal. Thei. Zeitindah ka rak in ti? Ti tikah kan thah lai na ka ti tiah ti. Atu hi cu thah ka duhmi a sualmi vialte na takpum chung ummi vialte cu ka thah dih cang. Mithar na si cang. Mithar a simi ka fapa kan cohlanmi hi misual, mithattu pa kha si ti lo tiah tiah cohlan. Minung tampi nunnak a thleng i minung tampi nunnak ah rianṭuanmi a si caah video in an thlak. Dawtmi hna, cu bantuk dawtnak cu a si, Pathian dawtnak cu. Kan sualmi pi kha, kan i tlak lomi pi kha a kan cohlan i kan pumsan in a ummi duh a nung lomi vialte kha a kan thahpiaktu dawtnak a si. A pathumnak ah cu dawtnak cu aa thleng lomi dawtnak a si. Israel mi hna chan in Pathian nih a thimmi a mi hna a dawt hna. Nihin kanmah chan zongah Bawipa nih a kan dawt. Pathian dawtnak hi ya phun tampi nan chim lengmang ṭung tiah nan ti khawh men. A interpretation a hrilhfiah dan tu kha ai thleng nain chan le sining hoih in an hrilhfiah ning ai thleng nain Bawipa dawtnak cu ai thleng lomi a si. December thla ni 20 kum thong hnih le kum 13 ah hin American ralkap pa Joseph Gant an timi pa hi vulei ralpi pahnihnak lio zongah ral a rak domi a si i Korea ral lio zongah ral domi pa cu a ruh le a sam le zeimaw a tangmi te kha a nupi sin an rak phakpi. A nupi cu Clara ti a si. Hi ralkap pa hi thongkha zakua le kum 50 kum ah khan Korea ram ah a rak kal i Korea pawl nih North Korea pawl nih an rak tlaih i thongkha zakua le 50 le kum khat ah an rak thah i sihmanhsehlaw a nupi nih cun zeitindah ruahchannak te rak neih peng tiah cun kam pa hi nikhat khat ca a rak ṭin te lai si kaw a rak tlung te lai si kaw a caah rethei ngai in inn va cawk zong hau ti loin a ti amah nih rethei tein inn le lo a zalh dih kam pa a rak tlun tikah a tuah dingmi va si te ko seh ti a ruahmi cu nga va siau le nomhnak i va kal kha kam pa nih tuah te ko seh ti zeizong te kha a chia sa tein a tuah piak ding kum zeizat dah a hngah ti ahcun kum 60 le kum thum chung an pa cu a hngak zeitik dah a rat te lai tiah a hngah i tadin tho pawl nih bia an hal tikah a chimmi cu kan pa nih hin keimah hna khi a ṭha deuhmi minung an um ko lai zeimaw zeimaw ti kan thih tak sual ahcun van a rak nei ṭhan te lai tiah a ka cah a ti ral i a kal hlan ah sihmanhsehlaw ka timi cu no no kei cu va pakhat te lawng a neimi ka si. Cu ka va cu a nun zongah ka va a si i a thih zongah ka va a si tiah ka rak ti tiah khan cu nu nih cun a ti. Dawtmi hna, kannih cu rian ah kan i phur i inn i a tangmi kan vale le kan fale a philhmi tampi kan um. Midang kan phurh hna i inn i kan fale a rak buaipimi kan nupi le le kan fale a philh takmi pa tampi kan um. Dawtmi hna, mi pakhat cungah Pathian hmaiah mi hmaiah biakamnak kan tuah tikah hin kan thih hlan lo ca a si. Kum 60 le kum thum tiang a va a thih zong a thei lomi, a nun zong a thei lomi nu nih cun ka thih hlan lo, Bawipa nih a ka kawh hlan lo, kan pa i a nupi ka si ko lai, tiah a ti. Bawipa dawtnak zong cu cu bantuk dawtnak cu si, ai thleng lomi dawtnak a si. Kha dawtnak lawng te kan chim i cuti si ahcun ṭuanvo kan nei ne lo maw kanmah nih? Pathian dawtmi kan si ahcun cutluk i Pathian dawtnak chungah ai khumhmi kan si. Kan phu kan tawk loin a kan dawtmi kan si. Ai thleng lomi dawtnak in tuammi kan si ṭungah zeidah kan rian a si? A pakhatnak ah dawtu Pathian dawtnak chungah i tel cu Bawipa nih a sermi mah le mah i dawt hi pakhatnak a si. Zeiruangah Bawipa nih a muisam loin a kan sermi kan pum a si. Genesis dal khat cang 20 le cang sarih ah kan hmuh kho. Genesis dal hnih cang sarih ah a ti rihmi cu a hnar in thaw a kan chuah hnawh i nunnak thaw a kan pek. Mah pum i dawt cu Bawipa dawt a si. Minung tampi nih kan chim tawn. Mah le mah i thah cu a ṭha lo tiah kan chim tawn. Mah le mah cu hri in kan i awk taktak lo, nam in kan i that taktak lo nain kan pum a hrawktertu paohpaoh a tuahmi cu Bawipa duh lomi a tuahmi kan si. Mah le mah ai daw ve lomi kan si. Dawtu Pathian dawtnak chungah na pum hi thianghlim tein thlarau thianghlim a simi na pum hi thlarau biakinn a simi na pum hi Bawipa nih chiahter an duh. Mah le mah i dawt cu Bawipa na dawtnak response kan tuahnak a si, kan lehnak a si. Bawipa nih an pekmi na nupi, Pathian nih an pekmi na pasal dawt le ṭihzah le upat hi dawtu Pathian a lung kan lawmhtermi a si. Chungkhar tampi mitthli he ramṭha kan phan kan ti a hi hi maw kan rat chan tiah zei ruang ah dah kan ṭah lengmang tiah cun Bawipa nih hi ka va santlai lo te hi dakaw amah zohkhenhtu dingah Bawipa nih rian a ka thiah cu ti kha minung tampi nih kan i fian lo caah si. Minung tampi nih hi ka nupi santlai lo muichia te hi dakaw Bawipa nih zohkhenh dingah a ka pek cu ti kan i fian tawn lo caah si. I a hmaan a hmaan ngai tiah ka ruahmi cu capo in kan hawipa nih a timi cu siangsiang nu i thit um tikah hin biakamter tikah hin pakhat te bet chih hau cang hi a ka ti zei ka ti a thau zongah siseh a der zongah siseh ka rak dawt ning bantuk khan ka dawt lai timi hi the ah tha ka ti nan thau dih le dawt awk bak nan tha ti lo a ka ti bia kan rak i kam mi ah khan lai telephone lo la poi tuk ka ti kan thau zongah kan mui a chiat zongah Bawipa nih an pekmi na nupi na dawt lo ahcun Bawipa nih an pekmi na va na dawt lo ahcun kei cu midang na dawt khawh ding hnga hi cu a um bak lo tiah ka ruah. Zei ruangah tiah cun Efesa chungah zeitindah ṭial? Efesa dal nga cang 20 le cang nga in cang 20 le cang riat chungah nupi mah le nupi mah le va le dawt cu mah le mah i dawt a si a ti. Mah le mah i dawt a si a ti. Kan thiam rih lo si ahcun tuchun in thok hna usih. Na nupi na hro tikah philh hlah law ti ka duhmi cu aw keimah le keimah pei kai hro hi ti kha philh hlah. Kan va le kan hro tik hna philh hlah usih. Kanmah le kanmah zei kan i rel lo a si. Kan i hro a si ti kha philh hna hlah usih. Pathian Bawipa dawt cu kan unau kan pawngkam minung hna dawt a si. Zeicahtiah zeizong vialte hi Bawipa sermi lawngte an si i Bawipa kutchuak lawngte an si. ICBC zeitluk in dah kan van ṭhat i Bawipa thluachuah kan don. Kan pastor ṭhaṭha Bawipa nih a kan pek. A rianṭuantu ṭhaṭha Bawipa nih a kan pek. Mifim fim kan in neih hna. Cathiam thiam kan fale tampi kan in neih hna. Aw ṭha le muidawh tampi kan in neih hna. Zeitluk in dah Bawipa thluachuah comi kan si. Dawtu Pathian nih a kan zoh ah hin kanmah minung kan sualnak hi hmu sehlaw cohlan tlak kan si lo. A hmuhmi cu a fapa Jesuh Khrih thisen thiang kha a kan zoh tikah hin a kan hmuhpiakmi si. Cucu te nih cun dawkaw vancung lei ah cun a kan hruai cu. Dawtmi hna, mi pakhat kan zoh tikah, mi pakhat kan hmuh tikah, kan pastor te zong kan hmuh tik hna ah Bawipa nih a dawt ve mi a si hi. Bawipa nih chiti a thuhmi si hi. The call and the ministry timi hi a kal ṭimi a si. The call a um lo in the ministry a kal kho lo. Hihi philh piak hna hlah usih. Kanmah Khrihfabu theng ka ti lo. Laimi Khrihfabu cu pakhat cawk i pahnih hman a duhmi kan tam tuk. Kan pastor te nupi lei a lakka in hman ding rumro kan ruah hna. Hi zong hi ruah caan a cu. Lahkha kan pekmi hna pakhat an si. Sinain nan nu te tiah kan hlam lengmang hna. Kai ti duhmi cu an i tel khawh cun a ṭha. Sinain a rian a si tiah ruat hna hlah usih. Kan pastor te nih pumpek taktak in rian ṭuan hna seh ti kan duh ve bantukin an eidin ca te kan pekmi hna lahkha hi an i za maw ti zong ruat ve hna usih. Dawtmi hna. Kan Khrihfa upa pawl hi teh an cungah lawmhnak kan chim bal maw? Rethei ngai in rian a ṭuantu kan nu upa pawl, kan mino upa pawl hi teh lawmhnak kan chim bal maw? Bawipa nih a kan hmuh ning bantukin dawtu mit in kan i hmuh dih a si ahcun ICBC kan tlangtar a simi keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw ti hi a tling ko lai. Cu lawng si loin vancung ram cu ICBC hi si ko lai. Pathian nih kan zapi te ca thluachuahnak kan pek piak seh.